Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya kedatangan sebuah barang yang saya pesan di Shopee, yaitu joran yang saya akan gunakan untuk nyumi, khusus untuk nyumi ya. Penasaran ini joran apa? Ini paket yang saya terima, panjangnya sekitar hampir 160-an lah, 160 cm, dan kemasannya sangat kokoh. Oke, kita langsung saja. Ini sudah saya buka, sudah saya potong agak mudah. Oke, ini jorannya. Oke, kita bubble wrap dan kita buka bubble wrapnya. Maguro Squidos, joran yang dikhususkan untuk cumi. Squidos ya seperti squid, cumi. Ini Maguro ini joran yang sangat murah yang diperuntukkan untuk cumi. Tapi gimana kualitas barangnya saya belum tahu, kita coba lihat bersama-sama. Ini tertera Maguro Squidos dengan menggunakan PE 0,4 sampai 1, PE 0,4 sampai 1, dan EG yang digunakan 2,0 sampai 3,5, dan panjangnya 8 feet 6, sekitar 260. Jorannya sangat panjang dan sangat baik digunakan untuk cumi. Oke, kita buka. Wah guys, jorannya dengan ujung solid tip. Ini jorannya guys, untuk bagian atasnya. Ring bagian atasnya dia sudah menggunakan ring Fuji, full Fuji. Dan ini sangat lentur dan memang digunakan khusus untuk cumi. Dari kualitas barangnya sangat rapi dan bagus. Oke. Di sini bentuknya seperti agak-agak warna coklat dengan lapisan cat di setiap ringnya warna hitam dan dibalut dengan list gold.
Oke, total ring di atasnya ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ring guide. Ring guide. Oke, kita coba buka untuk bagian bawahnya. Wah, mantap teman-teman. Oke, ini dia. Di sini ada speknya yang seperti ada di bungkusnya tersebut, sama percis. Dan Maguro, tulisan Jepangnya nggak ngerti apa ini, tulisan sambung. Oke, dari ini dia menggunakan EVA warna merah, hitam, ada ring goldnya, ring gold, sama sini masih warna coklat tua. Di ring gold ada EVA-nya, EVA merah, EVA hitam, dan di reel seatnya ini ada tulisan Maguro, dan pengencangnya dari atas. Di sini ada untuk tempat hook dari hook mata Egi. Di sini ada mereknya Squidos. Nomor escape squid. Wow. Tidak ada tempat untuk pelarian cumi. Wow. Nah, di sini cantik teman-teman, ada logo cuminya warna merah. Oke. Full Fuji. Kuroskidos. Ini untuk spesifikasinya bisa yang terbalik. Dan secara keseluruhan nilai dan kualitas barang 9.8. Keren. Oke, kita coba satukan. Oke, ini teman-teman secara keseluruhannya. Ini menggunakan bukan fiber sih, karbon solid, dan sangat kuat sepertinya. Sangat bagus teman-teman. Ini recommended saya untuk joran, ini khususkan untuk Nyumi, dengan budget sekitar 600 lebih sedikit saja plus ongkos kirimnya. Sangat bagus sekali. Oke, sekian dari saya untuk reviewnya, unboxing dari Maguro Squidos. Oke teman-teman, demikian video unboxingnya, dan nextnya kita akan coba unboxing joran dari Maguro juga dengan
merek Tentacles. Oh ya, ini jorannya panjang keseluruhannya 260 cm ya teman-teman, 260 cm, jadi sangat panjang dan batas maksimal yang nyaman digunakan untuk nyumi. Saya memilih panjang karena saya pergunakan untuk land bass, jadi memang butuh untuk long case nya saya butuhkan. Oke, jangan lupa teman-teman, kalau suka video ini di like, komen kalau ada yang ingin dipertanyakan, dan jangan lupa di subscribe. Oke, bye.